Cebbaɣ-tt i waɣezniwen. Ufiɣ-tent-id ad ttnaɣent. Ur ẓriɣ anta i iḍelmen. Ḥebkeɣ deg wudem-iw, ruḥeɣ selleɣ ɣef ɛmayen. Ay, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yaya. Ah oui. Tislit akked temɣart, i waɣezniwen. Tisatin n zik, truḥ-asent i tili. Zik anda agi, awal n temɣart, anda agi niɣ n temɣart, ala mliḥ am tid-agi. Wallah, mliḥ ar temɣart am tid-ifkan. A baba lwali. Ah, tura ṛwant ṛṛay-nsent. Tura akken i sent-ihwa, lsant akken i sent-ihwa, llant akken i sent-ihwa. Ikter xir a Ṛebbi. Lḥemdullah, kfa lmidya. Ah, lḥemdullah. Ikter xir a Ṛebbi. Efk-d Ṛebbi kulci s lufa. Subḥanu. Ad ččen yilmeẓyen, ad ččen telmeẓyin, ad ččen yimɣaren, ad ččen temɣarin. Ah, oui. Yeɛjeb-itt lḥal, kan muckil ad truḥ weḥd-s. Sala truḥ? Tisatin tiruḥ-asent i tili. Sala truḥ? Dar baba-k. Dar baba. Yeɛjeb-itt lḥal, kan muckil ad truḥ ɣer dar baba. Aywa. Allez. Allez. Ad d-rnu tayeḍ, ad d-kecmen annas. Ad d-kecmen annas. Axxam akk ad iṣar rriḥ. Ṣṣeḥ. A baba lwali. Ad tselweḍ, ad tṣeḥḥeḍ. Zik ad nawi lḥenni. D lexmis alma d lexmis ad ddu. Ad nawi lḥenni ass n lexmis. Ad tawiḍ aqenṭar n wewren. Ad ternuḍ, ayen, lqahwa, sskeṛ.